Diferente partido a firma pa construi un comunidad inteligente na Aruba. Esaki ta enfatisa e sinergia necesario entre e protagonistanan. Ademas di gobierno, ta trata aki di, entre otro, Utilities Aruba y compania di utilidad manera WEB, Elmar y Setar. Nos ta conoce awor nan rol den e iniciativa aki, cu tin un caracter unico, cu ta pas den vision di compania di utilidad pa un Aruba sostenibel na 2020. Hopi otro lugar no tin ele, anto hopi otro lugar ta hopi interesa, ta hopi caweta pa sa kico nos bay haci y ki resultado nos bay ta. Smart Community aki tambe contribui tanto na conocemento pa Aruba, pero tambe pa exporta e conocemento cu nos bay acumula pa otronan por beneficia di dje. Sostenibilidad no ta un monopolio di Aruba so, pero nos ta carga hopi na pecho, anto nos kier comparti ora nos tin cu tur mundo. E ta pas den vision di WEB, e direccion cu nos kier bay pa ta mas greener, cleaner y HFO free na 2020. Hunto cu Elmar, Setar, FCCA y tambe TNO y gobierno, nos kier concientisa nos consumidornan riba demanda y demand side management. Ta importante pa nos siña conserva energia. E proyecto aki ta pas, caminda cu WEB tambe focus e parti di irigacion y tambe di reciclahe di awa, grijswater, pa uso, pa optimalisa e uso di awa den smart community aki. E smart community aki ta pas den nos vision como Elmar, algo cu sigur nos tambe contribui y inverti den dje, pasobra esaki lo bay beneficia Aruba completo. E resultado di esakinan lo bay ta determina eigenlijk kico nos bay sigui haci como pais, como Aruba, den siguiente añanan, decadanan, pa construyendo cas, den ki forma nos bay mantene nos consumo di utilidad. Pa Setar como compania di comunicacion, banda di rol di provee conexion pa nos clientenan y pueblo di Aruba y tur negoshi tambe pueblo na Aruba. Nos tin un rol tambe, hopi importante cu nos ta trahando, esey ta e rol di enable desaroyo nobo pa nos pais. Anto, nos ta kere cu e proyecto aki ta pas completamente den esey, pa loke nos ta haci akinan, ta añadi, desaroya otro productonan si ta bon na Aruba, di parti cu nos ta papiando di sustentabilidad, cu ta di cas, housing, etc. Pero tambe tecnologia nobo cu lo wordo aplica. Anto, Setar como tambe como su rol pa yuda semper den desaroyo di cos nobo pa Aruba, inovacion, etc.